Bismilláhir Rohmánir Rohím. Arkan Rohingya Television News Channelor torfóttun dec-bidecót asóde Rohingya bái boin biyágunore cúkuriya. Aziya budbar, 9 tarík, 7 mac, 2025-or hóboror surhi. ARSA loi Mogor dhái loi fait gorí ar larái gorí zaibo hoiyé dé yiánor hóbor. Malaysiar hókumotor torfóttu bair decóitta ókkolore operecon solai dóri félaiyé dé yiánor hóbor. Arkan estetor bútore asé dé Mogor torfóttu Rohingya ókkolore Arkanot wafes loi zaibólla buli sinta báfona gorédde yiánor hóbor. Hamas edde Israel e duní torfóttu soledde larái íbaré Amerika edde Katar ar Israelor torfóttu cántir torof mamalaré zoldittú zoldi fáisala gorí zaibólla buli miting uggúa gorí zaibo buli hoiyé dé yiánor hóbor. Onoráre hoiyí dé iínor babute aró kessú buzái hoiyúm buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army ye zalem Mog bagi e terrorist ókkolor uore dinottú dine larái ókkol barái aiyér dé yiánor fúañtiyene aró endilla Mog bagir torfóttu endilla ARSA r uore hámela gorónor zoriya Mog bagir torfóttu nakamiyab ónor baade endilla zalem Mog bagir torfóttu becá-beci Mogor midiyat mazé becá-beci ferecani zahér goríleyó endilla Mogor midiyar torfóttu mara náha en hoiyóre misá tulíleyó endilla ARSA, Arkan Rohingya Salvation Armyr membar ókkolor torfóttu ofíciyal bafe bídiyor sáñte hozon Mog bagi mara háiye dé yiánoré ARSA r torfóttu ofíciyal bafe bídiyo onlainot mazé di aiyé dé iín sóiyi bídiyo aró endilla ARSA r torfóttu larái ókkol goríyoré zalem Mog bagi e terrorist ókkol jahannamot mazé fathái diyé dé iín Rohingyar rait ar wotónoré asanor sáñte faibólla buli ARSA r torfóttu sóiyi larái ar fait gorí zadde yiánot mazé Rohingyar torfóttu becá-beci kúci zahér gorédde yiánor fúañtiyene aró endilla ARSA, Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttu endilla Rohingyar hókkoré faibólla buli larái ar fait gorí zaibo buli ARSA r torfóttu ofíciyal bafe elan goijjé dé yiáno zana giyé. Yián óiye dé ARSA r riport. Malaysiar rajdán Kuala Lumpur hóde zaga yiánottú lóti cúru goríyoré aró oinno oinno cóor ókkolot mazé zaiyóre ham hóros goréde endilla viza sára, pasport sára endilla bair decóitta manúic ókkoloré Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahimor hókumotor torfóttu fulic ókkole operecon solaiyóre dinottú dine becá-beci manúic ókkol dóri féladde éçe 9000-or uore foijjonto dóri félaiyé dé éçe bútore 2000-or uore foijjonto Bormar decóitta manúic asé dé yiánor fúañtiyene aró endilla Malaysiar hókumotor torfóttu operecon soladde íbat mazé becá-beci Rohingya ókkoló dóra hadde yiáno zana giyé. Aró endilla dóriyoré bon gorí raikké dé ítarattú táka loiyóre, biyaram loiyóre, endilla dabai ocúd ókkol gorí nofarónor zoriya becá-beci ferecanir hálotot mazé táka foré hódde yiánor fúañtiyene aró endilla Malaysiar bútore dóri nofaré dé endilla manúic ókkoloré Bormar bútottu Malaysiat mazé asé dé Rohingya ókkololla báfa sinta goré dé endilla dhái ókkolor torfóttu rait biyale baire no nelibólla buli húciyari gorí diyé dé yiáno zana giyé. Endilla aró muúmikká becá-beci manúic dóribar asé buli hoiyé dé yiáno Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahimor hókumotor torfóttu elan goijjé dé yiáno zana giyé. Yián óiye dé manúic dóra Malaysiar riport. Bormar Arkan estetor bútore Mogor torfóttu hátiyar dóijje dé dhái zibá Mog bagi ATRS ókkole Bormar 17 wán cóoror bútottun 14 wán cóororé kobza gorí loi félaiyé dé yíanor fúañtiyóne aró endhoilla Arkan estetor bútottun zalem militeri kaunsilor dhái ókkolor edde Mog bagi ATRS ókkolor zulum ottisar gorónor zoriya Bangladec Koks Bazarot mazé kemp bañdí toite hísafe tákibolla bóli foóñiccé dé endhoilla Rohingya ókkoloré Mogor torfóttu wafes Arkan estetot mazé loi zaibólla bóli sinta báfona gorí aileyó aró endhoilla ehónor thaimot mazé Arkan estetor bútore Maungdaw cóorot edde, Buthidaung cóorot mazé edde, aró oinno oinno cóor ókkolot mazé asé dé endhoilla Rohingya ókkolor uore becá beci zulum ottisar ókkol gorónor zoriya ehónor thaimot mazé dinottú dine Bangladecót sófor gorédde yíanor fúañtiyóne aró endhoilla Rohingya ókkolor uore zulum ottisar ókkol gorédde ítararé Amerikar president Donald Trumpor hókumotor torfóttu sáza di zaibolla bóli hoiyé dé yíano zana giyé. Aró endhoilla arek mikkáttu Mogor dhái ókkol loi miliyóre Rohingyar mamalaré cántir torof hól gorí wafes loi zaibólla bóli Mog bagir zimmadar Tun Min Naingor hañsé dorhás goijjé dé yíanor fúañtiyóne aró endhoilla ehónor thaimot mazé Mog bagi ATRS ókkolor torfóttu Arkan estetoré kobza gorí loi félaiyé dé yíanot mazé Mogor torfóttu hókumot boni nuaiyé dé yíanolla bóli Rohingya edde Mog ókkol loi miliyóre muúmikká Rohingya ókkolor loi taallukot baráiyoré cántir torof Arkan estetor bútore wafes loi zaibólla bóli Mogor torfóttu báfa sinta gorí intarnecenal loi miliyóre ham gorí zaibar asé hoódde yíano Mogor síyasi dhái ókkole báfa sinta gorér hoódde yíano zana giyé. Yían óiye dé Arkan estetor riport. Gaza edde Israel loiyóre larái óiye dé íbat mazé Gazare becá beci hoctho donor baade endhoilla Gazar edde Israel e duní decór larái bondó gorí zaibolla bóli Israelor president Netanyahur torfóttu endhoilla Amerikar White Houseot mazé sófor goríbou dé yíanor fúañtiyóne aró endhoilla Israel ar Hamas loiyóre larái ókkol solodde íinoré hon torika loiyóre bon gorí za foribóu ar hon torika loiyóre mamalaré muúmikká tíya gorái zaibóu ar cántir torof mamalaré hól gorí zaibolla bóli Israelor president Netanyahur torfóttu Amerikat mazé miting uggúa gorí zaibolla bóli toiyari lodde yíano zana giyé. Aró endhoilla Hamasor torfóttu endhoilla laráire bondó gorí zaibolla bóli Kataror cóor Doha hoóde yíanot mazé mocara gorí zaibou dé íbat endhoilla Kataror Prime Minister Muhammad bin Abdurrahmanor torfóttu Israel edde Hamas loiyóre solodde larái íbaré bondó gorí zaibolla bóli Katar Prime Minister Muhammad bin Abdurrahmanor torfóttu razi robbot óiye dé yíanor fúañtiyóne aró endhoilla Israelor torfóttu Folostinor Gazat mazé hámela gorónor zoriya endhoilla Folostinor manúic 50,000or uore foijjonto mora háiye dé yíanor fúañtiyóne aró endhoilla becá beci manúic ókkol zohóm faiyé bóliyó hoiyé. Yían óiye dé Folostin Hamas riport. Hóbor sóiya fúnoiya, like, comment, share ar subscribe goróya. Onorá beggúnore Arkan Rohingya Television News channelor torfóttun cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.